ar droch sa dármat na bhar. Tíos sin big deal am seo. Tá ma sáile, tá ma go bre. Éis na móid sin, bud is anna go daine fásta tunna. Tá jo chu leachart. Hála dú. Conna mara tá gas ní de troit. Muckle. Bei seo an céad úr a thóla sé. Máthóla. Níl túram a gom céirt a thóla. Heb o'r lat a seo. Tháinig taraisteach í ar réir. Bhí uagnas ar so bhí joc a gin. Bhí mu ag immert cuairtaí. Corta. Bhí tá mé freisin. In seo ag sesin go é. Ínta, sa tásig tám fásta. Chos se sin na cholasol a hosan na corta. Agus chaid se maithar a strip poker mar sin. Ní mar sin a bhí sé, níl éon nó daid am a hína agus tara. Agus sin an fáil gur chadal sí leat a réir. Tá di dách réite. Batún a bhí an. O ceann í botún, mis sin uaisin. Eisian ar nó eisian. Nar a hánig sin tear dús chu mis suas leis, má gur trói am go. Tá sa mar sin. A bhfuil tú ma rá go dó maialtar watún beag suarach. Ní na bhú hain beag sadach narid. Éistin is lomsa. Ró ada a tá ma chursús leat. Ró ada tá ma géisteach leat. Tá ma brein dat chud leisgart a chirín. Ní fan nánach go níos mú. Chil se arm. Chil se go mór arm an chuí a gatú le lá fiade. Tá me súla buchán obair, ní bhís le fánach cúpa númed, Tá se bra ciúnann seo. Orúráil a begur tú héine far. Níar mú baréir? Tu gin énach? Well, anú bhí sé drá gaidir tumis go speisialta. Och sé ach Carl má bhilthú. Bhúil se gnáchan seo núna? Sís do chóra chuite san ustí agus tálan. An gúla samsa ce tú dúnis car go deir, Tá mai breanú sin a bhaide dort i túirtíisteach na mudéil sin. Agus má an gúil mi sé ceappa. Nach chun tíb se gon teóran i tháinig siad a chanairid. Sí go mácu.